Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, iniciando aqui mais um vídeo para o nosso canal. E no vídeo de hoje, meninas, eu vou estar fazendo uma faxina lá na minha geladeira, gente, porque tá precisando, né? Tem um bom tempo aí que eu não faço uma limpeza geral nela, então hoje eu vou fazer aqui e vou gravar tudo para vocês, tá bom? Então é isso, meus amores, vamos deixar de enrolação e bora pro vídeo. Só, meninas, vou começar ali, gente, lavando aquelas vasilhas ali, tá bom? Pra depois eu passar aqui pra geladeira. Vou mostrar pra vocês aqui agora como que está a situação da minha geladeira, tá bom? Olha só, gente, vou abrir aqui pra vocês o freezer. Olha só, meninas, como que tá entulhado, gente. Tem muita coisa aqui, então eu vou tirar tudo daqui pra poder limpar o freezer. E aqui, gente, na parte de baixo da geladeira, está assim também, gente, muito desorganizada. Tem bastante tempo que eu não dou uma geral nessa geladeira. Então, hoje eu vou tirar tudo aqui de dentro, vou lavar tudo, vou lavar a prateleira, tá bom? Vou lavar todas as prateleiras, todos esses itens aqui da porta, eu vou tirar tudo para poder lavar, tá bom? De acordo com o que eu for fazendo tudo por aqui, eu vou compartilhando aí com vocês. Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, no. 'Cause the thing is, I've got more love here than I can bear. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh, of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep, and you
I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. You to know was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all takes just one kiss. Many years have gone by, many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to. All the things we've been through, everything that's been you, there isn't anything else that I wish I had done to be true. Yeah, that's the thing about you. Olha só, gente, eu já lavei aqui as pecinhas do freezer. Já lavei, já sequei. E agora eu vou colocar elas lá no lugar para mim poder começar a limpar a parte de baixo da geladeira, tá bom? Takes just one kiss. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you made sure I'm all you missed. Baby, it took just one kiss. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right
like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. We were holding on to something that we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Eu inventei aqui, gente, de descascar esse alho, né? Porque eu gosto de descascar o alho e depois triturar ele e já guardar triturado. Mas, gente, olha só o que aconteceu. A minha mão, gente, começou a arder. Arder muito, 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 muito mesmo. Tá ardendo demais. Por isso que se vocês estão vendo aqui minha mão dentro da água. Porque, gente, tá queimando, tá ardendo muito. Eu tô aqui mais ou menos 1 hora aqui com a minha mão dentro da água pra poder aliviar, gente, a ardência. Porque tá queimando muito, tá ardendo muito. Então, eu não imaginava que o alho podia fazer isso com a mão da gente. Então, gente, eu queria mostrar isso pra vocês, que o alho em contato com a pele queima, gente. E é uma dor insuportável. Vocês não têm noção da dor que eu tô sentindo aqui, gente. E aí de mim, se eu tirar minha mão aqui dentro da água, gente, tá ardendo demais. Agora não tá porque a mão tá dentro da água. E olha que essa água aqui é gelada, gente. A água tá gelada. Porque eu coloquei água normal aqui, eu não tava conseguindo ficar com o dedo dentro da água normal. Então, peguei a água gelada, coloquei aqui e tô com a minha mão aqui dentro. Então, fica aí a dica pra vocês, gente. Quando vocês for descascar alho aí na casa de vocês, tomem muito cuidado. Porque, gente, eu tô sofrendo muito aqui, tá ardendo demais da conta. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling.
asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. Miss you. Miss you. Oh, miss you. Nothing else that I can do. I just miss you. I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe, but it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed, yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. I'm trying my best to hold on. It's not easy, but I'm feeling stronger with you. And the days don't work out the way I thought they would. And before you there was no one who understood. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed, yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. I'll give you my everything. It's not much, but it's all I have. You know we could run to a place where we belong, but I need you there with me to go on. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed, yeah, it feels. Bom, gente, terminei aqui de organizar a cozinha, tá? E agora, meninas, vou mostrar pra vocês como que ficou a geladeira. Olha só, gente, aqui a parte do freezer ficou assim. Eu tentei organizar aqui o máximo que eu pude, mas só como, gente, é muita coisa, aí não dá pra ficar assim organizadinho.
Mas eu tentei organizar o máximo que eu pude, tá bom? E aqui a parte de baixo. Peraí, meninas, só aguardar um minutinho. Porque como eu abri o freezer, a porta de baixo trava. Aí tem que esperar um segundinho pra conseguir abrir ela novamente. E aqui, gente, a parte de baixo ficou assim. Não ficou assim muito organizada, mas também fiz o máximo que eu pude. Ficou tudo bem limpinho, graças a Deus. Tudo bem limpinho mesmo, gente. Parece outra geladeira. E aqui a porta ficou assim. Então, meninas, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Então é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Bom, gente, passando aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Espero muito aí que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Então é isso, meus amores. Não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não for inscrito, de deixar seu like e de comentar aí o que você achou do vídeo, tá bom? E também, meninas, não se esqueça aí de ativar o sininho de notificação, que assim que eu postar um vídeo por aqui, você ser notificado aí, tá bom? Então é isso, meus amores. Um grande beijo no coração de cada um de vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you there was no one who understood.